Dan pada langkah yang lain, Allah Subhanahu Wa Taala akan menulis ataupun mencatat pahala bagi orang itu, baik semasa dia pergi ke masjid ataupun semasa dia balik ke masjid. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekali lagi saya ingatkan diri saya dan kita semua, apabila kita melangkahkan kaki kita ke masjid hanya semata-mata ikhlas untuk Allah Ta'ala, untuk meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka langkah kaki yang seperti itulah yang akan diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan langkah kaki seperti itulah yang akan mendapat pahala dan ganjaran daripada Allah Ta'ala. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, tiada seorang Muslim pun yang sentiasa menghadirkan dirinya ke masjid-masjid untuk solat dan zikir, melainkan Allah gembira menyambutnya sebagaimana ahli keluarga yang bergembira menyambut saudaranya yang sudah lama menghilang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hadis ini pun memberitahukan kepada kita semua betapa Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat gembira apabila seorang Muslim itu sentiasa berusaha untuk menghadirkan dirinya ke masjid-masjid untuk solat dan berzikir, untuk mengingat Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan dengan penuh gembira menyambut seseorang itu. Sebagaimana apabila kita kehilangan seseorang ahli keluarga kita itu, apabila kita berjumpa dengan ahli keluarga kita yang hilang itu, maka kita merasa sangat gembira. Lebih daripada itu lagi, Allah Subhanahu Wa Taala merasa gembira apabila sang hamba-Nya ini datang ke masjid untuk mengingatnya, untuk berzikir kepadanya, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menyambutnya dengan penuh gembira. Lebih lanjut lagi, Rasulullah SAW bersabda, ada 3 golongan manusia, semuanya dijamin Allah. Ketika hidup, dia diberikan rezeki, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah meninggalkan orang-orang seperti itu tanpa berkecukupan. Allah Taala akan memberikan rezeki dan kecukupan kepada orang-orang seperti itu. Apabila mati, orang-orang seperti itu akan masuk ke dalam syurga. Nah, siapakah orang-orang itu? 3 golongan di mana Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang masuk ke rumahnya dengan memberi salam, maka dia dijamin Allah Ta'ala. Sesiapa yang keluar rumah untuk ke masjid, maka dia dijamin oleh Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, sesiapa yang keluar demi untuk berjuang di jalan Allah, maka dia dijamin oleh Allah Ta'ala. Jadi salah satu jaminan Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang-orang yang keluar dari rumahnya menuju ke masjid, maka Allah Ta'ala akan menjamin orang-orang seperti itu. Jadi berbahagialah tuan-tuan dan puan-puan sekalian kalau kita menjadi kaki masjid, kalau kita senantiasa berusaha melangkahkan kaki kita menuju ke masjid, maka kehidupan kita akan dijamin oleh Allah Ta'ala, rezeki kita akan dijamin oleh Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala akan senantiasa memberikan kecukupan kepada kita semua. Berbalik kepada tadi, dengan syarat bahawa langkah kaki kita itu yang menuju ke masjid disertai dengan penuh keikhlasan dan semata-mata untuk meraih keredaan dan kasih sayang Allah Ta'ala. Selanjutnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Rasulullah SAW bersabda, tidak berkumpul satu kaum di mana-mana rumah Allah, mereka membaca kitab Allah dan mengkajinya sesama mereka, melainkan diturunkan kepada mereka ketenangan, diliputi rahmat, dan malaikat meneduhi mereka, iaitu menaungi mereka, dan Allah menyebut-nyebut mereka di depan para malaikat-malaikat. Jadi ini lagi satu ganjaran yang disediakan oleh Allah Ta'ala bagi mereka yang senantiasa melangkahkan kakinya ke masjid, di mana Allah Ta'ala akan merahmati mereka dan para malaikat akan menaungi mereka, dan Allah akan menyebut-nyebut mereka di hadapan para malaikat. Hadis ini diriwayatkan dari hadis Muslim. Selanjutnya Rasulullah SAW bersabda lagi. Hadis ini agak panjang, tetapi saya ingin kongsi bersama tuan-tuan dan puan-puan sekalian supaya kita tahu apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW berkenaan dengan orang-orang yang mencintai masjid, menggantungkan hatinya di masjid. Di dalam hadis diriwayatkan bahawa ada 7 golongan manusia yang akan mendapat naungan Allah Ta'ala pada hari yang tidak akan ada naungan kecuali naungannya. Jadi ada 7 golongan manusia. Yang pertama,
pemimpin yang adil. Yang kedua, seorang pemuda yang senantiasa menyibukkan dirinya dengan ibadah kepada Allah. Yang ketiga, seorang yang hatinya selalu terikat pada masjid. Yang keempat, doa orang yang saling mencintai kerana Allah, berkumpul dan berpisah kerana Allah juga. Dan yang kelima, seorang lelaki yang diajak berzina oleh seorang wanita yang kaya dan cantik, tetapi ia menolaknya sambil berkata, aku takut kepada Allah. Dan yang keenam, golongan manusia yang keenam yang mendapat naungan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah seseorang yang bersedekah dengan menyembunyikannya hingga tangan kirinya tidak mengetahui apa yang diinfakkan ataupun apa yang dibelanjakan oleh tangan kanannya. Dan golongan yang ketujuh adalah seorang yang berzikir kepada Allah dikala bersendirian hingga mengalir air matanya basah kerana menangis. Jadi ada 7 golongan dan salah satunya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, adalah seorang yang hatinya selalu terikat kepada masjid. Orang-orang seperti ini akan mendapat naungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat nanti. Jadi seperti mana saya katakan tadi, berbahagialah dan beruntunglah orang-orang yang berusaha menjadi kaki masjid, yang senantiasa melangkahkan kakinya ke masjid, yang senantiasa menggantungkan hatinya di masjid, dan yang senantiasa mendambakan bila lagi saya boleh datang ke masjid. Maka orang-orang seperti itu akan mendapat naungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan setiap langkah langkah kakinya itu melangkah menuju ke masjid, maka Allah Taala akan memberikan ganjaran dan pahala bagi orang-orang seperti itu. Kemudian dalam hadis yang lain, Rasulullah